729 kilohertz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 10 8 nin pagka-udto. Maray na aga sa Tuya Gabos. Kami po minalaom na yaon kita Gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pag-atubang niya to kan Super Typhoon Uwan. This is for the records, this is for the books. Ipadagos niya to ang panarig asin pakimaherak sa mahal na amang Diyos. Na isalbar man kita sa mas pang peligro an sa tuyang buhay magin ang propriedad. Ini na po ang continuing coverage kang DCGB AM as in 97.1 OK FM. Kasabay ang bilog na fuwersa sa luwas ang news team Pading Jim, Pading Jomar, Kumpadring Al, Joshua, si Karen asin si Angel para hay tulos sa Manibela, sa Mubil, nagsasagasa dyan sa luwas, Henry Mata, sa Master Control ang kapartner kungunyan si Tata Nems Flora sa pangaran ng kantropa kan news akan technical sa pangenot ni Chief Tech Ramir, June Police, and Pading Nalbaldo. Tata Nems Flora ang kapartner kungunyan para po sa Broadcast Me AM Band Region-wide and igwa magkitang Broadcast Internet Worldwide Netwide. Ang yaon po dyan, Jerome Nico Martinez sa Newsroom. Ang matatag, buhay na buhay, ang yaraon dyan, News Director Mardela. Madam Shia Leron, Jen Matthew Balyaran. Siyempre nagbo-monitor Jimos Barrios and Karen Nicole Angloriani. Sa 97.1 OKFM, ang yaon dyan na tropa, Sugar Asukar, SM Sugar Asukar, Dalugdog Jason, Don Emilionario, Kapa Morgan, Josa Casey. Ang yaon dyan mo niyan sa technical control kang FM Band 97.1, si Tata Romar Miliena. Sa pangaran man siyempre ni Adrian Rivera asin ni Danday Melgar. Sa pangaran kad sa muyang admin. Siyempre sa pangenot ni Madam Brenda Bayonaloksin. Sir Nonoy, Sir Glenn, VP Henry. Ako man po sa indong magiging kasarabay-sabay sa ikapirang urnada na ini Tatanems. Sagkod kitang alas 12 ng unto, laban lang ng laban. We will broadcast as long as it is necessary and as long as circumstances provides and permits it so. Tabi? Pangadji man lamang tabi nindo kami na makalibre man sa peligro, patinan sa mong mga ekipahes. Sa kuya pong cellphone number, yung mga Globe subscribers, ang cellphone number ko, 0942 o kaya 09660 730-115. 09660-730-115. Globe yan and Smart 0942-670-1195. 0942-670-1195. Now, dyan sa mga naka-online, sa DCGB News Online, pakishare kan sa muyang broadcast, kan sa muyang broadcast dyan sa internet, tanganing dakul ang mataawan tapaning
impormasyon sa luwas kan Pilipinas, imaging sa laog kan Pilipinas tabi ano. Yan, utrong ka sa kuyang number 0942-670-1195 and 0966-0730-115. Messenger account, hanapon lang dito, Pio Fernandez tabi, ano? Messenger account, Pio Fernandez. Sa Viber, igaw man ako, Pio Fernandez tabi, ha? And dyan, sa samuyang comment section, sa samuyang broadcast sa DCGB News Online, pwede man po dyan. Ay notontaan Joshua, tabi ano dyan sa Pag-asa, kung may available na tabi dyan. Dahil makita mo kang kasubulitin, ano, yung present situation lang tabi Joshua. Baka may mapakihuro ng kadyan, ano, sa Pag-asa, at least ma-provide niya to yung tao ka na current situation tangon yan. And isabay ta siyempre yung Catanduanes and sa Camarines Sur, ano, tabi dyan. And sa luwas, may mga pinagbabaha na pong lugares. And iguanin ang paros makusog ano ta nasa signal kaya nasa super typhoon tabi kita, super typhoon ang kategory ta. Kung hihilingon nido diyan tabi sa bulletin kan Pag-asa, pag super typhoon ang ibibugtak na lang diyan na puwersa kan paros 185 kilometers per hour. Day na ning kasunod, open-ended na yan, ta sobra ng perme yan sa 185 kilometers per hour. Ano po? Yan, priority niya to si Joshua Nabino, ilaog ta tulos, lalong-lalo na ta siyempre busy man, an sa tuyang mga kwan dyan, an sa tuyang mga pag-iriba sa Pag-asa. Nasa linya si Joshua. Joshua, good morning, go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga panagtatay. Padagos na pada Sir Pio ka na makusog na paros. Mas tiyaw na ko sa laog kay ning forecasting center kan SP. Talagang dangog Sir Pio ang ragugnob kan na paros. And halos namamuti na sanaan palibot pag may nasabay na bagsakan oran. Aramon ta na presenting detalye ka na kamugtakan kan panahon kay Sir Ariel Samudjo. Sir, tabi si Sir Pio Fernandez. Hello po, good morning. Ay Sir Ariel, good morning tabi. Primero po tabi, ano na po ining sa tuyang sitwasyon ngunyan, hanggan no arin po ini makaka-experience insofar as primero yung Catanduanes ta ito an concern ta duman nagugulpi ngunyan. Ano ang sitwasyon nila ngunyan? Nasa eyewall na basinda o ano po? Paki-explain po tabi Sir Ariel. So, tama po, halos na, life-threatening conditions ang na-experiencean sa Catanduanes. Halos sabihin po yung eyewall, yun na po ang nakaka-apekto duman sa may impact ng Catanduanes. So, halos ang naibidig na probinsya ng Catanduanes na na-apektaran man din yung inapod ng eyewall. So, halos, as of now, halos po yan ang kondisyon na mamatian nila. Manduman, nakusog na duros o paros na kusenyano nasa signal number 5 ang bilog na probinsya in Catanduanes na kung saan pag signal number 5 yung 185 kilometers per hour or higher na wind strength ang piling mamatian. Okay, so i-clarify ta na sa ngunyan nasa eyewall an halos bilog na Catanduanes tabi Sir Ariel, ano po? Halos po ito yan ang mga naman yung wind strength na 185 km per hour. So kumbaga tama po na yung eyewall na ang apekto mismo diba sa probinsya ng Catanduanes. Yan. So saro sa characteristics na itara mo sa eyewall yung strength nasa maximum sobra sa 185 more or less kilometers per hour na paros. Now ano pa ang characteristics kaya na mamamatean kan mga taga Catanduanes apuera kay itong kusog kang paros na yan tabi Sir Ariel? So itong po kusog kang pag-uuran kung sa nga nasa red rainfall ang Catanduanes actually buong Bicol region nasa red heavy rainfall warning ang Bicol region. So, namamakian naman siya. Yung kusog na paubugtong kusog ko kang uran. And then yung bantangani kang storm surge, na kung saan nga 3.0 meters or higher ang kusog lima na darahon na storm surge.
di sa coastal area kang eastern part of Bicol region, kabali na ang Katanduan. Mhm. Okay, so heavy to torrential rains tabi Sir Ariel, tama po ba? Heavy rainfall po, then minsan talagang mas pa, tense pa ng mga pagpo. Opo. And kasabay na yung storm surge, ano po? Yes po, nagbabta kita ng concerns warning. Oho. Now, mga pirang oras ninda iyan mamateon? Ngalos po hanggang sa at siya ng mga punto or early afternoon, halos pwedeng makapektuhan ninyo ng eye wall. Although dawa maglagpas na yung mata sa may Katanduan, since takula ang takop kayo ninyo bagyo, pero saan pa naman girari ang maraot pa man girari na panahon hanggang sa asan na hapon. Hindi nga hanggang sa asan mga early evening na kapit pa man ang maraot na panahon. Okay. Oho. Opo. So maghapon mo niyan till early evening. Ta kumuso kadakulaan kan bagyo maski umabante na so eye wall alagad dakulaon na maray so lawas kan bagyo iyo ba so ma-experiencehan pang raot nin panahon hanggang early evening tabi duman sa Katanduanes, Sir Ariel, ano po? Yes, sir. Yan, so arog ka yan. Alos arog na po kayo ng ang sitwasyon sa ibang Bicol region. Although, mas tara nila talaga yung Katanduanes, mas doon. Apektado din na sa inyong ayun. Pero kung ang raot ng panahon, tapos doon dito na po na hanggang sa pang maghapon pa ang po yung mamatyan na tao. Okay. At least, Sir Ariel, iuan ang general ko na situation sa Katanduanes. Now, we go here sa Albay. Ano ining sitwasyon ta sa Albay? Mga pirang kilometers more or less kita hali sa Matakan Bagyo or ano ba nasa eye wall din ba kita tabi? Over? Ang Albay po nasa dahil naman siya directed ng eye wall, pero nasa iniring ba sa Mandiraray ang Albay. Kaya arap man kanina na matiantang raot ng panahon video sa Albay. Lalo na ini yung eastern portion ng Albay, ining Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco, City, Malipot, Malinaw, Tiwi, saka Pulanggi, kung saan nga nakikira naman sa signal number 4. So, yung 118 to 184 kilometers per hour na wind speed or wind strength ang mamamatayan man din sa mga nabanggit na lugar. And then, the rest of Albay, nasa signal number 3, so yung 89 to 117 kilometers per hour na kusog Camburos din. Iba man makukusog ng mga pag-uuran. Okay, balikan ta Sir Ariel, ano po, balikan ta. Ang Albay is bako kitang nasa eye wall but we are inside this storm. Nasa law kita kan storm tabing ini. Po, bilog na Bicol nga Bilog na Bicol. 800 kilometers yung radius ng bagyo. Ini yung in rain bands. And so paros tabing mamamatean ta, pera ito tabi Sir Ariel, more or less, 118 to 184, yung signal number 4, yun yung eastern portion ng Albay. Kasi ng rest of Albay is 89 to 117 na nasa signal number 3. 89 to 117, signal number 3, yung rest ang signal number 4 is first district more or less, nakasabay pa yung Pulanggi sa third district, ano po? Yes po. Okay, now the rest is 89 to 117 kilometers per hour. Okay, sa uran tabi, Sir Ariel, sa uran, kumusta digdi sa Albay? Anong klaseng uran mo mamatay at tabi? Over? So, mapusog po na pag-uran, na heavy to intense man na mga pag-uran. So, yan na sabi ko man bago na bilog na Bicol region na sa red rainfall, heavy rainfall warning. So, yes. po may mga naasan pa kitang for the next hours, mga 3 hours, yun yung issuance ka sa bago kayong alas 8, expected ang pusog ng mga pag-uran na iniyo, magkukos na ng mga pagbaha, sinyali ng mga pag-landslide o pag-uhumang sa Opo. Now, insofar as ining Albay is and Legazpi is concerned, mga pirang oras pa mamamatian ang araw kaining kamugtakan kan panahon tabi, Sir Ariel? So, pares pa po sa maghapon, sa umatang
generally maraot na panahon hanggang sa early evening sa asyad naman pamurbog sa Pusugandoros. Mhm. Ayun. Yun nga dahil nga sa lawak man kaninyong nasa kupad kaninyong Iyon. Pero are we safe to assume na after lunchtime tabi medyo magkwana na after lunchtime tibaad magkwana tibaad mag-decrease na ning diit lamang after lunchtime pa-decrease na ning diit tabi. Pasibot po, pero yung sa pag-uuran, saan pa naman na dakol pang inong pag-uuran, mas may pa kaya yung mga kaulapan na nasa risk o baga sa uran na praktikan yung kaning bagyo. Opo. Sa ISA. Okay. O di sige tabi Sir Ariel arog na kaan pinasimplify taning maray at least naintindihan ta na maghapon pa ang posibleng arog kaining sitwasyon kang panahon tabi. Ano po? Ay tama po, yun po. Yan nga ni dawa. Baga maglagpas naman ng sentro kan bagyo ni uwadi dito sa ay Albay. Di pa man gari kita magkampante ta may may buntot pa yung bagyo ka dahil nga sa lawak kay yung bagyo. Yes, Sir Ariel, salamat for being there always and accommodating us. Salamat po ning maray. Ingat ka mo dyan. God bless. Salamat po. Joshua? Alright, sabi asya siya. Si Sir Ariel Samudyo ka na Pag-asa Legazpi. So, na sitwasyon Sir Pio, ka na panahon sa luwas, talagang makusog pa Sir Pio ang doon ka na paros. And kasubago nga, pinag-describe ko niya kung an paros, sundo Sir Pio sa daga. Iyo. Sa digdi sa kunyan, tatubangan kay ning Pag-asa Forecasting Center Sir Pio, turumbado naman sa mga tanong, mga digding mga tanglad. Yes. Nagkaburwal. Hababa so paros ngunyan. Hababa so paros ngunyan kan bagyo. Tayo ning bagyo baga na halangkaw ang paros na sa itaas. Ini hababa ang paros. Talagang gari lilone mower. Correct na din tadi, Sir Pio. Buda, gari ini Sir Pio, so makikigtig ka. Naputol ka Joshua. And Joshua, kung dahil naman ng masyadong informasyon patabi dyan, i-extra ta ka na tabi. Tanasa linya, Joshua, thank you so much dyan Joshua sa situation na dyan sa Pag-asa Joshua. Kung dahil naman masyadong info dyan. Nasa linya kaya pa, nagapod si Dr. Cedric Daep, third COS third district congressional district and saruman ini sa may hararom na pagkaaram sa mga arog kaining sitwasyon panahon. Sir Cedric, maray na uto tabi. Maray na uto tabi kayo. Opo. So any information na pwede tang i-share na makagaan-gaan, makaidukarkan sa tuyang mga parantabay sa sitwasyon tang iningon yan tabi. Go ahead po. Pero ining namamatian kapiyo. Bako makagaan ka kasang ang namamatian tang nagngangarob ang paros. Nasa law kita kang super typhoon status talaga sa Legazpi. Ang doda ko nga na bako sa nakita talaga signal number 3. Kung signal number 4 sa first district sa hiling ko pati kita kasabay man duman. Okay, mas probably baad kasabay kita po dahil lang na i-erase pa tabi. Lalo pang so kusog kang paros baga at pagpalaog iyan sa amihan parehas ka kusog habang papalaog nagkukusog ini man na paglaog ang timog ang primerong bugso kaya sa pinakamakasog talagang paros papaluya siguro na sa pinakamakasog kitang paros nasa kita kang sa timog. Okay, so meaning to say as we speak mga alas 10:15 alas 10:20 possible na ini ang peak kan ining timog na initabi ining bagyong ini. Pero sa iling ko nga pwedeng kumasog-kusog pang diit to computation ko kundi ako nasa sala 11 o'clock ang just the latest data 11 o'clock ang nearest distance so kasi bagong agang mga computation nagbago ito dahil sa bagong movement tapos data kang weather. But ang kunyan ang conclusion is posibleng ining periodo ng ini hanggang diyan mga 11 or past 11 hanggang mga 1 gayon hanggang mga 1 nasa peak kita kayan ini na nagad dapat sitwasyon tang ini yun na ini peak na ini tabi Sir Cedric. Pero yun ay ang pinaka-peak. Pero mga pirang oras pa ini. Mga 1 or 2 gayon. Mga 1 or 2 hours. So most probably siguro mga 12 at most or past 12. Pwedeng araw kaya. Kung di kita nasa salat. Sa mga weather, biglang may nakambiyada ang sitwasyon. Okay. So, stay put. We are at the middle of it. Tabi Sir Cedric. Ano po?
No, nasa middle kita, kaya difficult pa ngayon maghiro. Sa 3rd district nga na, may mga reported na nag-aapaw ng tubig, na gusto bago na monitor ko, so 10 o'clock kayo dito, sobrang na 140 kayo sa rainfall data. Tapos sabihin, sabi ko nga sa 3rd district, nasa status na yan, kambaha, flash flood, and landslide. Tapos lahar. 3rd district, ano po? Ayun, okay. So, iyo masutaramon ba kang pag-asa, Sir Cedric? Iyo na ini, kakusugi, and hanggang maghapon, because sa kadakulaan kan lawas kan bagyo, halimbawa maabutan na so peak, sa kadakulaan, igwa pang natatada na makusog-kusog pa. Na Tapos bakit kita rayon sa mata, para na kita, kung gano'n, dahil man, sabi kang pag-asa, dahil man nagsabi sa katanduan na so, eyewall. Almost, yaw na sila sa eyewall tabi. Yung bilog na katanduan ni Sir Cedric, yung to quote and unquote ni Kwan, pahayag ni Sir Ariel Samudyo, eyewall ang katanduanes. Gusto sabihin, kung eyewall ang katanduanes, kita near eyewall, halos kung ang paros sa katanduanes mo kusugon, sa tuya, ang paros, di ang diferensya. Yes, iyo man so pagkasabot ko, although dahil kita na direct hit kan eyewall, pero huro harani ang posibleng sitwasyon tango niya. Kaya araw kaning sitwasyon taman. O, kung ang distansya sa eyewall, dahil mag more or less mga 100 kilometers, maski mag 120 or 150, halos hit ang diferensya kang paros. Ang eyewall, ang halos pag super typhoon, ang paros mamamatian mo sa login kang 220 to 240 kilometers away from the eye, na nasa more than 100 sa gayud kita hali sa eyewall ng bagyo. Iyo. Kung tama man ang pagrumdum ko, araw ka na mga range kang kilometro na pinag-isplikar ka so banggi, nara ining Sir Melvin Almuhelan, nara Alexis na Ribibar kan ining pag-asa region Legazpi na iwan ang range mananggad, almost 160 ang katanduanes, and kitaman sobra ning diit tahuran ni sa naman baga ang distansya kang katanduanes buda ang Albay. Kung araw kayan, ang assessment ko kayan, tabi Pio, ang Albay na yung substantial difference sa kusong sa katanduanes, mas grabe sa na duman ang impact dahil nasa eyewall sila, nag-iikot sa inda ang paros sa tuya, very determined hali sa northeast, pasiring sa southwest na paros, kaya medyo gradual sa tuya, pero dahil big difference pag-abot sa paros, although pag-abot sa damages, mas makusog sa inda. Yun, dit na diferensya lang. And duman sa katanduanes, doro-diretso ata Kwan, doon. Nag-iikot sa eyewall ang paros. Correct. Nag-iikot. Dahil mo maaraman kung na ang direksyon na bigla na silang dapat nag-iikot siya, dahil nagbabago, dahil nagkakambiyada ang paros sa kamparos. Nako, nagurong-usong. Ano po? Okay, now... Ipiperepit kaya ang tower. Nako. Now, ang kunyan, ining sa tuya digdi sa Legazpi Albay, ano ang mga indikasyones kung mahiling may posibilidad na kumibrada so pig-apod tabagang nagtimog na ngayon, patapos na yan pagtimog na, may posibilidad iyan na mangyari di sa to sa Albay? Iyo, nagtitimog na kita, pero ang gustong sabi ko nagtitimog, dahil patapos, dahil ang paglawgang timog, iyo man girarayan, sumakusog na karos ang pagpuon. Napagpuon na makusog, then masubside na gradually. Gradually. Pero ang observation ko, kung nagsisiwik ang paros, gustong sabihin, dahil mababa sa super typhoon level ang paros taligi sa Albay, hindi mismo sa Legazpi. Yes, because we're in a super typhoon category, tabi, Sir Cedric. Ano po? Pero anong signal kita? Signal 4 na kita? Signal number 4, yeah. Signal number 4. Day. Ang bilog na Albay? Parang iyon na yata yun halatong ko day kita makuan, tas may maluwas na 11 yata. Halatong ito sa 11 na bulletin, Yan, oo. Sige, tabi. So, kasubago na pag-duty ko na 4 to 6, ang Albay 3. I don't know kung baga mananggad. Halatong tanda lang, so next. 3 ang Albay, pero ang East Coast, ang Eastern Seaboard, 4. 4. So, taramon man ni Ariel kasubago, 4 mananggad ining first district, including Pulangi, third district. Including Pulangi. Pero ako duda ako, sina-observaran kong sa physical indicator kang so, paros baga. Na pag nagsisiwik yan, dahil mababa sa 186 kilometers per hour. Iyo, nagsisiwik. Buda hababa ang paros, Sir Cedric, hababa.
Dahil nasa luwas kita, ang bagyo, pag nasa luwas ang paros, hababa yan. Tapos ang sa tao, ang nagsisigo, petaas. Okay, so based on your pag-aadal, kaaraman mo tabi, what shall we do sa araw kining sitwasyon? Sa kuya, tanan sa peak, talagang sa mga nasa evacuation areas, dahil na maghali. Tapos dahil pa dapat sila maghiro. Nakasalbar kita habang palaog sa bagyo. Pagluwas kan bagyo, may nadiskwidulugod. Dahil pag narugol sa itong mga lugar na nakulang casualties dahil naka-evacuate kita kaso hapon pa. Kaya maintain dapat ang evacuation. So dahil naghiro sa evacuation, kung may time sinda na makahiro, umali giraray sila dyan. Maski sabihin tang nagtimog na dahil ang piki ini bako sa nasa paros, ang oran magwawalat pa ini. Would you go with the ining parang kuang kang pag-asa assessment na baka ining early afternoon, early evening, medyo purawas na ning di itabi, Sir Cedric? Mabawas na yan. Basta nagtimog na, papabawas na yan. Kaya lang, depende sa movement kung makaskas ang hiro kan bagyo o maloya. Kung makaskas, di mas makaskas naman magbawas. Pero kung maloya ang dalagan kan bagyo pasiring sa northwest, siyempre maloya man ang pagbawas ng kusog ng paros at tuya, madedelay. The speed today is 35 kph, maintain tabi. Kaya nga ang northwest niya kaya, pakubos ang Cebu, northwest direction niya, pag nasa east na kang Albay ang bagyo, yun na yan sa pinakaran sa to. Bako, ang pinakaran sa tuya, pag ang location kan bagyo, nasa northwest na, dahil patagilid bagang mapa kang Pilipinas, ang northwest, patagilid man, halos naghabang pasiring siya sa northwest na nag-aaging katanduan, paparani pa yan sa nearest distance kang Albay. Yun, pag umitaas-taas pa dumaning diit, maran na rin pa man sa tuning diit. Ano po? No, pero mas kinasa may parting katandua ay mas kinasa parting dait na iyan, ang bagyo, medyo hurarayo na sa nearest distance na. Pero ang paros, hindi mo pa mahilig ang big difference dahil ang higop niya kang timog dahil makusugod ang persa niya, makusog man giraray. Because of the nature kang bagyo ini na super typhoon. Yun, naputol si Sir Cedric yan. So, nadali. Nag-redial ako kay Sir Cedric. Sana makalusot kita tabi. Diyan sa iyang... Sir Cedric, baka naka-monitor ka. Ako pong madayal. Nagsasabatan gayud sa tuyang kunyan. Apod, na. Yan. Ayan. Okay. Hello? Opo. Naputol, Sir Cedric. Naputol kita. So i-simplify ta. Either na dyan na hapon, magkuaning diit na. Magluya na iyan. Tapos primero kong estimate, dapat po niya na hapon, improve na ang panahon. Kasi estimate kong Kasobanggi, posibleng alas 8, nasa nearest distance na. Pero sa mga latest na analysis kan mag-super typhoon, dahil pa nakakalampas sa katanduan, sa approaching pa sa nakasubagyo, gusto sabihin, arayo pa sa ito, mas paparani pa hanggang dahil siya mag-abot sa northwest. Nagbago sa kompleksyon niya kan maging super typhoon. Tapos na nagpersa, dahil nagpersa siya kan naging super typhoon, maski ang timog, operasyon iyan, bago iyan maghali ang persa niya habang nasa timog na status ang wind direction, bako iyan idali tanganing matapos tulos sa makusog na paros. Yun, Now, you kept on mentioning timog, pasabot nin maray, iladawat sa publiko. Sa na paros yan hali, dyan ba yan sa Maymayon? Kung iligonta, pero dahil mahilig kaya mo yan ang asukang mayon. Pero imagine na sa ninda, kung yaw ka sa Legazpi, ang asukang mayon, pagpalaog ang bagyo, pasiring iyan dyan sa may Kamalig-Ginubatan. Pero pag nahiling mo na ang asukan mayon, pasiring na sa may parting tabako, ang gusto sabihin ka yan, ang paros timog. Yan. Kung araw kayo na nahiling ninda, sa hiro kan paros kan mga kahoy, kung pasiring na yan sa first district ang direction kang paghiro kan mga paros kang kahoy ang pagbiwon, gusto sabihin, timog na yan. Iyon ang so kusog, then gradual, luya. Kaso super typhoon, kaya ang gradual na pagluya niya kang paros, medyo madidelay pa yan. Yan ang tamang termino. Yan ang tamang pagladawan ta. So pagluya, mahahaloy-haloy. Mahahaloy-haloy, bakong biglaan. Okay. Tapos ang taro pa kaayan, dahil timog ini, so mga nahiro na, maski mga kahoy na din natumbag ang palaog, dahil nahiro na iyan, kan palaog niya,
pwedeng tumbuhon iyan kang bulta ng paros. Mhm. Saro iyan sa nata nga mas mapursaon sa timog, bako na mas mapursaon pareho ang pursa kaso bago tuminama so Timog. pinakainot na pursa kang timog. So kahoy na tutumbuhon niya dati nang nahiro kang palaog na paros. Dati nang nayugyug. Dati nang nayugyog. Nadisturbo na sa pundasyon. Taro kaya ang sitwasyon. Okay, so iyo man sana Sir Cedric kung ikaw ka pang gustong idagdag tabi. So po yan, sa mga nasa harong pangunyan na aram nila kung saan nagtatama ang paros baga sa sendang harong, i-maintain na sarado ang bintana tapos ang pinto. Pero sa other side, sa ibong na dahil pagtatamaan kang paros, kung pwedeng buksan nila maski sarong bintana, tanganing maglaog ang counter pressure na protektaran ang harong nila against the impact kang headwind. Mhm. Dai bungkalon ang bubong. Ma-neutralize ang pressure kang bagyo sa laog kang harong nila. Mhm. Paghali digdi sa tuo, sarado sa bintana sa tuo, so bintana sa ibong sa wala bukas. Nga nang ma-orient sinda, pag naghampang di sinda sa mayor kung nasa Legazpi, so di sa wala nindang kamot, sarado dyan ang mga bintana. So sa may tuong kamot, kung naghampang sila, sa tuong kamot, so sa na ito kang bintana, ito ang dapat magbukas kisaro. Okay. Sige tabi, Sir Cedric, thank you so much sa oras and we will try to get in touch with you from time to time tabi. Thank you so much. Mga tugang si Dr. Cedric Daep sa tuyang nahugutan pa ni mga dagdag na informasyon digdi sa tuyang special coverage kan DCGB as 97.1 OK FM. Alas 10:37 na po nin pagkauto. Aramunta daw ang lugar dahil naputol si Chief Jimmy nasa VHF. Okay, sige. Chief Jimmy, kumpadre, what's happening and good morning? Yes, tabi pa din, may problema na kita sa pagpaabot kay mga informasyon na sinpagkalap kan mga informasyon dahil sa bar daw na, susanong telcos, ini na lang sa smart na lang sa to yung gamit sa ngunyan. And magin so sa BHF niya to, sa Kusugan Paros, takdag na so antena. Dahil na kita makaka-transmit ki information through BHF. So, saro na lang sa pagi na lang kaining sa sarong linya. Anyway, tabi pa di, an pulang an komunikasyon mi ni Mayor Giselle Salceda through text lang dahil nakakapod. Tigugulpid asin da duman ki baha sa Pulanggi. Ayan, yung entire Pulanggi ba, yung sentro? Sentro na mismo. Sentro, oo. Sentro Oriental, Pulanggi. Mismong sa may munisipyo, Kasubagong, Horon, lampas sarong roller na. Di pirang masarong oras na, sigipan Kusugan na Paros Uran. Iyon na naipabot niya sa Sakuya na matindi. Ang pigsasapar nila duman sa Pulanggi, baha. Tapos Paros tabi, pare. Then dahil man pwede pang magluwas, dahil pa niya na dahil komunikasyon, kaya dahil pa mga reports na nagahali sa mga barangay. That was more or less an hour ago tabi, Chief Jimmy, ano? Opo. Ayan, Pulanggi, sentro mismo, lantop na ninbaha, more or less sarong ruler. Lampas na ito sa sarong roller, kaso bago pa ito tabi na nabanggit niya. Roger, kaya nga ni more or less, pantap. And narurumduman ko kay ito sa mga nagkaaging bagyo, araw ka Naku, nagbultada sa senaryo, Pulanggi, Chief Jimmy, entire ining sa sentro mismo, pinagbabaha. Naku, sige. Ngunyan, ang tigadita niya na kung maghapon pang uran, ay di talagang delikado. Sana magluyan na diretsong magluyan ng uran. And saro pa tabi pa di, ining pigbabalidate man ni Mayor Jemaan Unghuko, kundi dahil pa man makapaggaluwas sa mga nasa MDRRMO. Taso release na minakonektar may pon San Rafael, tumanaragilid na tabi pa di. So, pundasyon sa tahaw, sa irarom kane, dito biga salog na dakula, sa lubnang kausulubel kan tubig, nakutkot din sa pundasyon, oto na, matutumba na, so pundasyon. Sa inaksaktong lugar, kumpadre, kamagen? Oning boundary kan maipon San Rafael. Correct. Release kan train. Release kan train. Bararikig na.
bararikig na, birikog na. Birikog na naakad na so foundation. Oh, tumbado so kuan, matutumba na so pundasyon sa natukod sa tao. Oho. Oo, so yan pag magluya-luya kaya ng pasyaran, yung tulusan ni Papa Reparo sigon kay Mayor Gemma Anong Hoko. And magin siya nagkakaigwa nagpatakod na nga ni siya ki Starling digdi sa munisipyo, Bardaon man. Yung Starlink. Kaya medyo nadidipisilan sa komunikasyon. Minsan makalusot man, nawawara in the apodan mo, mag-apod, dahil man nagkakasinabutan na nagawalong tabi pa din. So, yung ganyan ang developing situation, 3rd District, communications almost bar down, Pulangi, entire, sentro, baha, and ginubatan, dyan sa may Maipon area, yung stretch kang riles dyan, bararikig na, tanay-scout na yung foundation. Correct. Okay, so iyan ang sitwasyon generally kan nagkapirang parte kan tercer distrito kan Albay. Yes, pare. So, ibang area, padagos kitang magingawa na makuhaan mga datos sa paglihis kaning bagyo asin kan mga oras tabi pare. Yan ang sa kuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre Jimmy. May sitwasyon duman sa Catanduanes, very latest, na may nag-abot sa tuya ning na istorya, nagkalmada daa sa Viga. Ang Viga is one of the northeastern town na pinagasabing agihan kan Aywol. Baka tubinama, naglandfall duman yung Aywol, ano, Viga. Pag nagkalmada, kanyan, matamis mo yan. Si kumpadring Eddie Rodolfo, dyan sa Virac, Catanduanes. Kumpadring Eddie, good morning. Hello, pare. Good morning. Yeah. May informasyon na nakaabot yan sa Indo sa Viga, nagkalmada, over? Iyo ta, maski day kami kuryente niya na panahon, ang kagayunan lang, ang internet service na good pa. Pero biya try me na mag-contact sa Biga, day na kami nakalusot malamang sa norte, day na ning signal ni internet. Iko kaya nakaabot sa mo sa chat group meaning impormasyon na nagkalma ang Biga. Okay. 1 hour daw na nagkalma and then biglang nagkusog ulit. Okay, so ibabalidate mo sa pag-asa, kumpadre, tabaka kung makulang eyewall sa Viga an uminagi, baka luminaw sila mismo sa mata. Yung anin pa dita, part ning Barasman, nagpaabot man sa kuning impormasyon na nakamati man yung pagkalma. Okay, sige. Ibabalidate mo sa pag-asa tabi. Joshua, baka nakamonitor ka mo dyan sa pag-asa. Kindly please, pakipaabot ang informasyon na ini. So Viga, northeastern town iyan, kan Catanduanes, and Barasaro sa mga northeastern town man, naka-experience ning pagkalmada, ipa-confirm ta kung nagkaigwaning diit na kambyada, nagkibrada pa wala so bagyo, tuminama yung mata mismo dyan sa nasabing lugar. Kumpadre? Tabi pa dito, sangon yan, padagos pa ang pagrapado sa Virac. And saro sa problema nga notaran uya, ining dakulang volume ng tubig na darakay ng bagyo, and pinalala yan kang, taog mo niyan, kaluwa sa mga, nakaluwa sa dagat subaha. Ang sitwasyon na iyan, problema iyan ng river, and duman man sa parte ng Bato, na pinaabot sa to, na dakula man ang swelling ng Bato River. Okay. Now, sa kamugtakan kan panahon dyan, kumpadre, paki-describe ang Paros, Budaan, Uran. We will listen. Go ahead. Mantinado, kasuba, hangin lang. Pero iningon yan, kasabay na sumakusugan, and talagang igwan doon. Igwan siya ni makusog na hangin, gastedes. Mga pirang oras ng araw ka na sitwasyon dyan tabi, Virac, over. Actually, nagpo ini early morning 6 to 7 a.m. So, and sagkod lang pag-abot yan. ng alas 9 talaga, pakusog na siya ni pakusog. Mantinigdo yan hanggang sa mga panahon na yun, oras na alas 11. Makusog talaga ang hangin. And kunyan, iguan ang kasabay na uran. Nagsasabay na sa uran. Kasubago, bako masyado ang uran. Okay. So,
kumusta ang visibility diyan sa luwas? Namumuti ba? Dipisil na? Minsan nagiging zero siya, pero minsan man minaluya ang medyo maliwanag siya. Pag winning so intense na dire-diretsong zero visibility, medyo bakal-bakalma siya. Okay, sige. So ingat ka mo diyan kumpadre and electric bar daw naman siyempre pag arugaan. At least may internet pa kami noon kaya may linya pa. Sige, we will try to get in touch as long as nakakaigwa pa kita ng komunikasyon diyan sa Indota. Ang sitwasyon halos pareho ning diit albay pero mas gulpi diyan sa Katanduan ay sabi kan Pag-asa over. Tabi pare, salamat sana. Thank you so much. Ingat ka mo diyan. Yan, si Pading Eddie Rodulfo halik dyan sa Virac, Catanduanes. So, Joshua, baka na monitor tabi no pakihapot sa Pag-asa sa ating mga forecasters dyan. Viga and Baras ba yun naka-experience sa daaning lal, baka yung mata tuminama. Taso naaaraman ta sa ng permi, ang pigpapaluwas kan Pag-asa ay wall yung Catanduanes. Baka nagkaigwa dumanin pagtama yung mata, naglandfall na pinagasabi nagkaigo na ning almost 1 hour na lull period duman sa Viga and Baras. Ipapahapot ta yan sa Pag-asa tabi. If ever na available ang Pag-asa tabi, tanaga papaparan na yan kan 11 na bulletin. Yan, ihapot na lang. Yan na short na na lang yan. Topic na yan tabi Diyos, baka mapakihurunan ta ang Pag-asa kun. Si Joshua nag-signify. Inutunta si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead, Joshua. Yes, sir. Good morning. Sige. Baka may mahapot kita dyan. Fresh information from Catanduanes. Naglal period Viga and Baras ning almost 1 hour. Ihapot kung ano ba yun? Landfall ba yun o ay wall lang so nagtama sa inda tabi, Joshua tabi? Medyo kan ang signal mo, Joshua. Kung maapod sa imo, Joshua, haday ka mag-dial. Ako maapod sa imo tabi, tanganing baka itry ta na maray ang connection if ever makalusot kita. Yan, dyan sa Pag-asa. Kung igwa na ning analysis, dahil pagpiriton, Joshua, dahil pagpiriton, kung if available lang tabi, taaram ta ang intense pressure na namamatian dyan kan mga taga-Pag-asa sa sumada ka ining kunyan kamugtakan kan panahon mapaluwas na ning bulletin nagpaluwas ka subago 8 to 9 mga 11 igwa na iyan Joshua. Hello, Sir Pio. Opo kung igwa lang ning pwedeng available data pag pressure ito lang na short na tema lang na ito tabi kung if ever makpa-confirm ta Pincheck ka subago, Sir Pio, ni Ariel sa Mudyot kami, Sir Pio. And siguro saya baka nagluya naman talaga so paros muna oran duman sa Viga and Baras. Pero dahil man duman tatabi, Sir Pio, minagi mismo sumata kana bagyo. Yun. So sa ngunyan, siguro kay Sir Ariel, alaton tamo na so alas 11 na latest bulletin tabi, Sir Pio. Pero so far, so mata, dahil man actually uminagi man mismong tinumbok itong Viga and Baras. Yan, so that's categorical answer. Hali mismo kay Sir Ariel Samudyo, dai nag-agi yung mata, kundi ay wall lang itong sa lugar na ito tabi. Over. Okay, sige. Thank you so much, Sabit Joshua. Dahil na pagdisturbasin na dyan, busy na yan sa sumadakan mga dapat dyan na asikason, Joshua. Thank you so much, Sabit Joshua. Happy, Sir Pio. Goodbye. Thank you so much. Yan si Joshua Bino, ali po dyan sa Pag-asa. Sa mga taga-Katanduanes po, ang sabi kan mga weather specialist, weather forecasters niya to, digdi sa Pag-asa, bako po ito ay mismo na tuminama duman sa Baras and Viga, kundi parang nagluya lang nin certain period, nagkaigwa ning di na pagluya, but day nagtama yung mata. Halatunta sa bulletin alas 11 and pwedeng mga alas 11:15 o alas 11:20. Madadamugtayan po sa Pag-asa ang pinaka-uring kamugtakan kan panahon tabi. Po? Digdi sa Legazpi, dahil na bulos yung LCWD. Taod-taod maapod kita sa kay Manager Rico Zalazar kung ano man agad ang nangyari. Tabi?
Dahil na ning igwa nagpawot sa tuya, dahil na ning bulos yung tubig, ano? Nako, nai-imagine ko tatanems, yung riming. Maray nga ni, tuminama ini sa tuya, aga. Ining super typhoon na ini. Maray ta aga tuminama. Diyan kita kay kumpadre ng Alar Mario, pading al maray na aga tabi, what's happening? Matindi na pade an doon kan paros digdi sa Southern Legazpi. Imagine sa sinabi ni Sir Cedric Daep, baka yun ni ang timog. Dahil sa direksyon niya na pasiring dyan sa area kan First District an direksyon kan paros base digdi sa mga sana o kaya po nin kahoy bako na sana kundi po nin kahoy na biyong nagbibiwod tabi pade mentras na madadangog mo ang agrumod kan paros na nagbibuhon kasabayan medyo maluyan oran tabi pade Yes, pero oo. makasud ang paros kumpara sa oran na-experience kami dito sa Southern Pagkaligas. Imagine ang mga nyog yung nag-biwod pa direksyon dyan sa First District dito sa may area kan Bangkiruan. Imagine mo ang Bangkiruan sa kadagatan. Imagine mo ang direksyon niya pasiring naman sa may First District or Rapu-Rapu area. Yan, iyon na yan. So, pigdi-describe ni Sir Cedric na timog, paglaog kan timog Pwede. na makusog, pwedeng iyon na yan. And Pwede, gradual, maluya, pero sa kadakulaan, mahaloy-haloy so pagluya, mahaloy-haloy so bakong biglaan. Yan. Yes, oo. Imagine sa mga pohon kibatag, nang nagkalag ako talagang tromba na tabi pa di. Dan kusog na ni kan paros. Kumbaga nasa iba pang parte andoon kan paros bago Yes. lang sa taas kundi pati sa baba rapong gas na tabi pa di. Mga bagay-bagay na pwedeng ilayog, talagang pigaralayog na ngunyan sa puwersa ka na paros na na-experience namin ngunyan digdi sa Southern Pagkaligas. Makahira ka sa mga saradit na harong sa mga light materials na nasa tampak na lugar, talagang delikadong bunggalon sa doon ka na paros na ini sa momentong ngayon naman, makusugon tabi pa din. Na nagmantinili mga siguro mga 20 minutes na na-experience kami. Siring kaming doon kan paros ko niyan digdi sa Southern Pagkaligaspi. Anong sistema, kumpadre? Dire-diretso o kuan paburubugso lang? Minado siya pati mga minutos tapos mapahingalo ki segundo. Yes, oo. Medyo halawig ang doon kaysa sa pahingalo. Ang kabaliktad ang kasubagong early morning na halawig sa pahingalo kaysa sa doon. Ngunyan baliktad or halawig so doon tapos minapahingalo ki segundos tapos madoon naman ang paros tabi padityo pero medyo maluyan oran. Roger, kopya, kumpadre Ngal, kopya. Updated din, Southern Park, Legazpi. Alam Mario, thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Hali dyan sa Southern Part ka na Legazpi City. Yun na po yan, tabi, ang nangyayari. So, pinag-explikar baga ni Sir Cedric na Daep, ining timog na posible iyon na po ang na-experience ta. From South kan Legazpi, may pag-iriba man kita dyan sa Norte kan Legazpi, si Jordan Alpaharo, pag-iriba tama ni digdi sa DCGB, Jordan, from South kan Legazpi. Kumusta ang sitwasyon man dyan sa Norteng parte man kan Legazpi, Jordan? Thank you very much, Sir Pio. Maray na pagkaaga sa mga parantabay, makusog na paros. Iyan ang mayormenteng namamatian ngunyan kan mga kababayan niya to
digdi sa norteng barangay kan Legazpi City. Poco mas o menos mga 40 minutos sa serbio sa satuyang pagkakalkular an duros o haloy na pinagdurasyon kaining paros digdi sa tuyang kinamumugtakan. Kasubago pinagmumonitor niya to an sa tuyang pag-iriba sirigman an sa imong interview kay Dr. Cedric Daep, pinagkukonfirmar niya to tabi Serpio na an bulos ko niyan kan uran ang direksyon pasiring duman sa tabako. Kung Yan. kita sa momentong ini nakahampang sa direksyon kan kadagatan tabi Serpio an dalagan kan uran buda kan paros base sa nahihiling tang mga kakahuyan na pigpapalit-palit sa kada beses na minabungkaras ang pagpaparos pasiring duman sa primer distrito tabi Serpio. And sa mga oras na ini medyo kuminalmada tabi Piyos so uran bako siring ka subago na grabe ang bulos tabi Serpio kan uran ngunyan mas makusog ang paros na nagahali tabi Pio durante kaining sa tuyang bagyo. And apira kayan kasubago na monitor ko yung tubig na pinagmimensionar mo tabi Sir Pio, pinagbuksan niya to so gripo niya to supply kan Legazpi City Water District igwa pa man tabi Kibulos Sir Pio. At least igwa dyan sa Indo sa norte, tadyan sa norte, harani ka mo dyan sa source. Ang kadaklang din sa Albay District, budadig di sa sentro. Roger tabi Sir Pio. And apwera kayan, padagusman ang pakikipagkomunikarta sa mga kataraning na barangay, nariparo to tabi Pio, naka-safekeeping man an sa tuyang mga kababayan because aktibado sa mga barangay official durante naman inikan sa mga kasuguan kan sa tuyang mga local government units. Yan tabi Sir Pio, kung madadangog mo, yaon kaya kung ngunyan digdi mismo sa may luwasan na parte kan sa kuyang pinag-iistaran, madadangog taan sagitsit kan paros, no? And apera kayan, so far dahil man ki piligro pa kitang nadadangog pero nagpapadagos man ang paglangkaw kan tubig sa nagkakapirang barangay digdi sa norteng porsyon kan Legazpi. Okay, so keep in touch tabi Jordan, dyan man sa norte, magpaabot ka and igwa na ning synchronicity, magpuon kan magpalawas si Dr. Cedric Daep kan maobserbasyon, puro naman agad pasiring niya sa first district, iyon na ini so timog na naglalaog na makusog, then paluway-luway, maluyan ay kailan sa kadakulaan kan bagyo, medyo mahahaloy-haloy patabi. Roger tabi Sir Pio. So far tabi, yan ang sitwasyon gikan digdi sa Northern Barangay. Ako po si Jordan Alpaharo, Maraynaga. Thank you so much si Jordan Alpaharo, nagtabang na sa pagpaabot ng informasyon dyan po sa norteng parte man kan Legazpi City. Tanbay muna tabi kumpadreng Jomar, sino ba tong kumpadre? Sandali. Apudan ta ining dai maapudan ining su taga kunyan, taga Viga, matindi an aribada na duman sa Viga. Yan. Kumpadre, dai ako ning account kay ni, dai pwedeng maapudan. Ining ipinadara mong video hali sa Biga niyo Isus Biga yan sandali iyo nga ni sige nag-ariba na duman day maapudan kumpadre sandali tanaka kunya day yan ewan ko ba kung paano paki-advise yung grabe so sa Viga ini katanduan estabe sige kumpadreng Jomar dyan muna kita sa Premier Distrito sa oras na alas 11 sakto nin pagkaudto. Kumpadreng Jomar, kumusta ang Premier Distrito? Good morning, go ahead.
Sugon Pading Pio ang Uran Asin Amparos, digdi sa First District, location ko malilipot man giraray dahil ako nakahali digdi sa pagkusugkan na paros ani una ko digdi nabutan. Ang kasuma ko mga sa mga pig report ko mga paros, primero Weste hali, Roger on that. Then susunod kong report to Weste, pigbubutol kang hali dyan sa sur. Na paros, sa Ligaspi ngunyan, puro na iningaling Ligaspi ang paros. Yes, oo. Yun na ang direksyong kamparos na ini Parimpio na makusog na nagtatama ngunyan digdi sa Premier Distrito Canalbay, particularmente digdi sa Malilipot. So kung digdi sa Malilipot, araw kayo ni kakusog na pigil na umana mas makusog naman sa Banuaan Kantiwi, mas harani ito naman sa lokasyong kan Bagyo. May mga nagkakaserila ng darakulang mga kahoy digdi pa rin tiyo sa may sakuyang lokasyon digdi sa sentro kan Banwaan kan Malilipot. May mga karatula na nagralayog talagang makusog. Ang paros may sim na unidigdi sa may tinampo. Yan, makusugon. Kung may nupso naman tukusog na paros. Pero dahil akong nakatanawan sa sakuyang lokasyon na poste na posibleng natumba, pero dahil tayo naman siguro dahil ang namumugtakan kung yan bako ining so open na lugar, kaya bakong solido ang tama kan para sa mga poste. Taon-taon pag luya, dadalagaan ang taining mga lugar na sa mga open na area na kung sa inyo dyan karaklan kan mga poste kang aleko nagkakatrumba poste kan NGCP. Pero sa Presidente Talapio talagang makusok ng paros sa nagka 30 minutos ng sustenido ang kusok na ini kan paros di sa Banwaan kan Malilipot. Sa ibang lugar may mga nakuha na makitang impormasyon na may nagkatrumbang mga kahoy pega arakudiran man tulos so kayang akudiran kan MDR Remo, CDR Remo, pero basado nga sa pagkipag-ulay niya to sa mga officers kang disaster dito sa First District. Ang sabi ninda, hanggang mapipwede, maakudir sinda, pero inuton ngo na ninda ang kaligtasan maninda dahil sinda mahiro pag ang peligroso naman tubuhay kan mga maresponde. Roger, so, yan Parimpio ang sitwasyon sa mga oras na ini. Padagos ka nagantabay para may paabot sa mga paradangog ang aktual na impormasyon na nangyari sa satuyang lokasyon. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, Pading Jomar. Hali duman sa South, nagpasiring kita sa North, kan Ligaspi, then duman kita sa Premier Distrito. Yan po ang tropa, we will broadcast so long as circumstances permits. Please pray for us also, Tabi, na tumagalan man. As we broadcast, ini po ang tahaw. Na tiyempo, nasa katahawan kita kan kakusugan kan super typhoon na ini. Ining alas 10 na tuno niya to. Nasa katahawan kita kan kakusugan kan super typhoon na ini na si Uwan. Dumang kita sa Tercer Distrito, Compadreng Jimmy. Good morning. Yes, pade, location niya to digdi sa Kamalig. Ladawan man niya to ang direksyon kan paros base sa huyop-huyop kaning paros sa mga dahon kay kahoy asin sa mga nagbari ang direksyon kan paros tabi pade pagkatapos ining kung babasihan mo ining mga nagkabararing kahoy pasiring diyan anapling sa pamitisan kan Bulkang Mayo sanod Nyan, iyo ta, oo, iyo ta kon iyan. Kumbaga, iba yung geographical location kan Kamalig, kaya posibleng arog ka ng direksyon, pero puro ang pointing sa First District. Yan. Pigiling ko sa direksyon kaning mga dahon, kan kahoy. North, ano pasiring dyan sa Ligaspi? East, garo, northeast. Northeast, tama, Compadreng Jimmy. Yan, Tamahiling mo man, tapos yung mga nagkabarari, tuminomba, apling duman buminari, aling-aling sa hampangan ko, buminari sa Kalungay, apling sa Bulkang Mayon. O di ko sabi ng parosali sa South. Correct. Pagka natumba sa Kalungay, dahil maning pasapasa sa baba.
Daing pagi. Yan pala ko darog na kan ako na. Tama untog pasapas. Kita. Ikari tay ka piya pirot. May sekreto kasubanggi na naman. Ba't nagsungki ka? Ang sekreto naman kasubanggi. Naglos mag ako sa mobile. Live ka. Anyway, di Sige. kita sa Kamalig, validated na kanto sa karaman ni Mayor Kaloy Baldo. So PO baga may nar mo ang PO kung going ali kang Legazpi going kang sentrong Kamalig na sa right side. Roger. Mo yan adjacent ka ni mga 50 meters sa ibong kantinampo may salog diyan. Yan. Bring ka sa flood control. So digdi kung pasiring ang direksyon mo sa 3rd District, so wala nasalog pagkalampas mo sa PO. Oo, may tulay diyan na sa dit. Oho. Yan. May kwan baga may Barandilla? gasolinahan sa kanto. Yes. Oo. Sa balik ko sa bypass. Correct. Adjacent kito sa ibong Yes. may talog diyan na diretso sa Gapo, Barangay Gapo. Iyon na to so na bring ka so dike. Bring ka, tabi pa rin. Oho. Sinabi ni Mayor Calibaldo na once na kurukulpa na ang paros ulan, personal niya na bibisitaon ang lugar na ini para ma-assess ang sitwasyon tabi pa rin. Kung mo na bring ka ito kompadre, siyempre ikaw nagbubulos naman na tubig baha sa inso lugar na peligro na pinagtutumbok. Over. Ang peligrong tutumbukin is pasiring sa Gapo pagkatapos kung matanaw ka sa south ang makakaon ka ini so nasa right side Roger. right portion kan diki. Roger, kopya. Sige. Daga ang mga yaon digdi kadaga ano kulang man ki mga harong digdi. So we will wait sa validation kay ni Mayor Kaloy. Ano? I-validate kini ayasis ang sitwasyon. And oni pa, may pahabol pa si Mayor Kaloy Baldo, sutulay sa Sugong, barangay Sugong ini, madali na daang abuton in tubig supluring. Sugong. Yan. Sugong, Kamalig. Kamalig. Gariyaran niyan dyan sa Tagaytay. Sige. So yan ang mga informasyon na nakalap man niya to, digdi, sa area kan Kamalig sa mga oras na ini. Roger, pagkatapos kan report na NMR, we will try to get in touch with Mayor Kaloy Baldo and iba pang mga contacts and mabalik kita pakiulay ta kay Dr. Cedric Daip kung ining observation, general observation, nagtama na duman sa iyang pinagpasabot tabi Chief Jimmy Pade. Ano po? Sige. Okay, yan tabi pa din. Mga dagdag pang impormasyon, Jimmy ng Salita, DCJB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Ingat man dyan sa 1st District, ano? Ang tropa, ano? We will be broadcasting. Nasa tahaw kita ngunyan kang kakusugan na ini. We are at the height of it, tabi. The apex of it. Super typhoon. Yaw ng DCGB, tabi. Si NMR, News Director Maray na udto. What's happening man sa newsroom, tabi? Go ahead. Yes, Papa Ping. Sinuspindir kang kaap ang operasyon Kapitong Airport sa Bicol. Effective ngunyan hanggang dyan nabanggi pero pwede ini na extender pa sabi kang kaap. Oo. Ini ang BIA o Bicol International Airport Daraga, Naga Airport, Camarines Sur, Birac Airport sa Catanduanes, Masbate Airport sa Masbate, Light Airport Camarines Norte, Bulan Airport sa Sorsogon, Asinbacon Airport sa Sorsogon. Ini ang abiso ng Civil Aviation Authority of the Philippines ngunyan ng Aldao kagani na ma-secure muna ang gabos bago pa man mag-relayo ng mga aeroplano at mag-landing sa natabit ng mga aeroperto. Roger. Yan lang tabi, Papa P, ang dahil the information from Kaap, pinipo si Martila from Newsroom. Thank you so much, Andy Mar. Siyempre, halos gabos na aeropuerto po sa Kabikolan, suspendido operaciones. Apudanta si Dr. Cedric Daep ta ipakonfirmar ta ini tabi na sitwasyon ngunyan kung iyo na iniso pinagasabi niya na timog gabos na report diyan sa luwas
pareho ang obserbasyon o pareho ang nagtama duman sa pinagdidescribe ni Dr. Cedric Daep na oobserbaran niya to timog. Iyon anso aribada kumbaga nakusog tapos paluya kaya lang medyo mahahaloy-haloy sa pagluya ta sa kadakulaan kan bagyong ini Then dyan sa Viga, kumpadre, dahil ko maapudan through messenger itong account, dahil pwede ba ko kaming friend, dahil kaming connection, Yan, pinag-apudan ko si Sir Cedric Daep, Dr. Cedric Daep to confirm mananggad, kung iyo na inisu timog mananggad, halos gabos na obserbasyon. Iyo po ang iyo ang nahihiling dyan sa luwas. Ini po ang continuing coverage kan DCGB. Ikaduang oras na naman sa pampirang turno ko na initabi. Budak kang 97.1 OKFM. Nasa tahaw kita kang kakusugi. Kan Super Typhoon, DCGB and 97.1 OKFM. Yaon man po dyan nagwawakawak. Continuing the legacy kan samuya pong presidente, okay, kan samuyang founding chair, si Sir George Bayona. The late Sir George Bayona. Nagatry ako sa sarong linya duman ni Sir Cedric, taday naglalaog sa Globe. Baka digdi ko mabit, Uy, dai po naglaog, Then dumang kita sa Catanduanes, we try, baka makuan ito. Makakuha kita duman mismo sa ini, O dai wala ining mga pigpapadaramo kumpadre dai ko maapudan because bako kaming connected tabi. Ining si Torado buda itong susaro. Umatindi tubig baha sa biga. Pero susaro duman na kumpadre ko aber daw baka available yung sarong kumpadre niya to duman sa kunyan sa Viga kang Catanduanes baka online siya. Yun eto sige 13 hours active pa siya. Yun dahil kita makakakuan duman sa Viga. Sige kumpadre Eddie, please kung igo kitang pwedeng masakop dyan ning kuan ning pwedeng makahuron dyan po sa Viga kang Catanduanes. Maray naaga kay kunyan kay Professor Santi Tiope Aranya. Uy, listening siya si Professor Santi Tiope Aranya kan DepEd Legazpi. Listening papaping iringan na sana gabus dyan, iringat na sana gabus dyan sa Catanduanes. So mga relatives ko dyan sa Bote, dyan sa Bato ini, Bote kan Bato, Pananaugan, yan, kunyan iyan, coastal area na Pananaugan, San Roque, Lugsadan, asin Karuruyan. Listening in your program using battery-operated transistor radio, super lakas na ang Paroserpio, biyong nagsasagawisiw ang tanog. Let's pray for everyone. Tabi. May memorandum circular numerado 106 na yung suspension kan work tabi babasahon ta ini hali sa opisina kan presidente pinadara memorandum circular numerado 106 upon the recommendation of National Disaster Risk Reduction and Management Council and in view of the forecasted major impacts that will be brought about by Super Typhoon Oman. Work in government offices in the NCR, Cordillera Administrative Region, Region 1, 2, 3, 4A, 4B, 5, and 8 is hereby suspended on 10 November sa aga 2025. Further, classes at all levels in the aforementioned regions, Region 6, Region 7, and Negros Island Region are suspended on 10 and 11 November 2025. Agencies responsible for basic, vital, and health services, preparedness and response duties must continue to remain operational. To further ensure continuity of essential government functions, all other government agencies in the aforementioned regions may implement alternate work arrangements
and may as be necessary subject to applicable laws, rules, and regulations. The localized cancellation or suspension of classes and or work in government offices and other regions may be implemented by their respective local chief executives pursuant to relevant laws, rules, and regulations. The suspension in work private companies or suspension of work in private companies and offices is left to the discretion of their respective heads. This circular shall take effect immediately by authority of the President Pio Fernandez. Hindi po Pio. Lucas Bersamin, Executive Secretary. Certified true copy, Attorney Lovely D. Tolentino Nava, Director 4, Malacanang Records Office, Manila, 09 November 2025. Daing opisina, daing klase, punsaaga sa mga naunang bitanang mga lugares. Joshua Bino, ali dyan sa Pag-asa. Ipasok na natin Joshua. Good morning Joshua. Go ahead, Giraray. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga panahtabay. Una na, Sir Pio, ang latest kay Super Typhoon 1 base sa alas 11 bulletin ng Pag-asa. Si Sir Ariel Samodio, tabi, Sir Pio. Hello, Sir Ariel. Yes po. Joshua, kung maapod tabi, medyo nag-fade ang signal pag yan cellphone mo gamit. Joshua, no, kung maapod sa imo, sa number mo, medyo kanso number na gamit mo tabi, yung number ni Joshua ang gagamiton sana makakonect kita, yan, nag-ring. Very good, thanks God. Nagkakonect kita tulos dyan kay Joshua. Sige, Joshua. Hello, Joshua. Hello. Ay, sir, medyo maluya ang signal, Sir Ariel. Malipat ako, Sir Pio, sa messenger. Okay na. Jerome lang. Sige, kay Jerome na lang, sa messenger ni Jerome. Sige, magibo kita ng paagi na maray ang signal tabi because this is very important. Yung bulletin na po ini kan Pag-asa and makakuha kita ng signal dyan na maray-ray bata bise na mga taga-Pag-asa po ang pag-iribata dyan. Halatuntang apod. Standby mo na all units dyan sa luwas. Tawan taning priority ining latest na bulletin kan Pag-asa hali dyan sa Indag opisina. Kasabay niya to si Sir Ariel Samudio and si Joshua Bino. Joshua? Pinatabi, Sir Ariel. Yan, okay. Hello? Yes, Sir Ariel. Good morning. Si Pio Fernandez po initabi. Madangog po muna kami kan latest bulletin, Sir Ariel. Please go ahead po, tabi. Si Bagyong Uwan po, naminta na ang kusog kaniyo habang iningani man na nanalasa di Diyo sa may Bicol region. So of 10 a.m. nasa namatad ang sentro kang matakan kang super typhoon na si Uwan sa coastal waters kang Pandan, Catanduanes. Coordinates na 14.3 degrees north, 124.4 degrees east. Namin tinaang kusog na duros kaniyong nagabot man sa 185 kilometers per hour haron sa sentro as in may pabugso kan duros sa nagabot sa 230 kilometers per hour. Nagihiro ini sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan sa rekas na 30 kilometers per hour. Signal number 5, ang northern portion kang Camarines Norte, eastern portion kang Camarines Sur, asin ang bilugman ng Catanduanes. Samantalang signal number 4 man ang natatadang parte kang Camarines Norte, rest of Camarines Sur, asin ang northeastern portion kang Albay. Signal number 3 man ang rest of Albay, Sorsogon, Ticao, and Burias Island. Samantalang signal number 2 ang rest of Masbate. Bagyong si Uwan, ini po inaasahan na padagos na maghihiro sa direksyon ng Pasulnupan, Norte-Sulnupan sa loob ng 24 oras. Kasi ng sentro kang mata kan bagyong si Uwan, padagos man na mahiro sa kadagatan kang Catanduanes, ini man marani ang maagi ini yung harani duman sa may Calaguas Island sa Camarines Norte ng aga asin sa Tianman na hapon. Inasan na bago man niyo mag landfall, kumbaga maabot man niyo sa peak intensity niya as a super typhoon or an upper limit kang typhoon category duman sa may central portion kang Aurora sa Tianabanggi o sa Agaman in maaga. So inaasahan man dahil nga sa ang mata kaniyo haraning maagi duman sa may Calaguas Islands, posible man na magtama duman ang eye wall o inapod na direct hit duman sa may Calaguas Island.
Okay, Sir Ariel, ano po, nagdangog kami nin na husay sa imong report. Now, alas 10, tama po ba? Luway-luway ito po. So, pag-Orestoriano, alas 10 nin aga. So, sentro mismo kan mata, kan bagyong Super Typhoon na uwan, nasa coastal waters kan Pandan, Catanduanes. Iya po. Opo. Ang coordinates is 14.3 north, 104.4 east, tabi ano. Then, 124.4. 124.4. Okay, 124.4 east. Now, ang pwersa, 185 sustained, doon 230 kilometers per hour. Ano po? Then west-northwest, sa rikas na 30 km per hora. Yung signal number 5 po, Sir Ariel, pakiluway po anong mga lugar sa Bicol, signal number 5? Northern portion kang Camarines Norte. North, Kasi ng Camarines Sur. eastern portion kang Camarines Sur. Kasi ng Catanduanes. Yun, the whole of Catanduanes. That's number 5. Number 4 po, signal number 4. Rest of Camarines Norte, rest of Camarines Sur, northeastern portion kang Albay. Northeast of Albay. Number 3. Rest of Albay, Sorsogon, Ticao, and Burias Islands. Ang number 2, rest of Masbate. Yeah, number 2, Masbate. Okay. Now, tabi, ining kamugtakan kan bagyo. So, ang Catanduanes ko niyan, ang pigbabangbangan patabi inin Maray, tabi, Sir Ariel? Iyo po, although ang sentro kaniyo nasa northeng portion na kang Catanduanes. Pero yung eyewall niya nagtatapak pa man giraray sa Catanduanes. Yan, mga pirang oras pasinda makaka-experience kan araw kay ning puwersa nin paros tabi. Possibly po mga more or less mga 1 to 2 hours pa habang hindi man kumbaga yung eyewall padagos pa makaka-apekto. Pwede sa Catanduanes pwede nga din mag-abot pa sa mga 2 to 3 hours yung kumbaga maka-apekto yung eyewall. Yun maximum 3 hours more or less. Ano po? Eyewall. Yan. Ang puwersa kang paros na mamatayan nila dyan within the range of 185 to 230 kilometers per hour. Basta more than 185 kilometers per hour. Okay. For signal number 5. Yes. Uran, kumusta ang uran na dara ka ini tabi? Padagos man pagraray na saan tayo kung magpusog mga pupuran, heavy to posible ka mangraray mga heavy to intense na rainfall. Now, before we go digdi sa Legazpi Albay, Sir Ariel, so pinahapot mi dyan kay sa mo kasabago tamay mga nakalusot sa mong informasyon, Baras and Viga duman sa Catanduanes nagkaigod aning lull period. They're asking nagapot baka naglaog sina sa matakan bagyo tabi, Sir Ariel. Posible po ito, naglaog sa Matol, though dahil lang siya sentro talaga. Pag sinabi kayang landfall, yung sentro kang mata, ang kabagyo, yung kinoconsider. Baga, kung ang sarong lugar naglaog sa pero nasa may gilid lang, dahil po siya kinoconsider as ang landfall. Kanya kaya, kinoconsider siya as landfall kapag yung sentro mismo kang mata. Kumbaga, yung sentro kang bilog. Okay. Kung may mata, ang sarong bagay, yung sentro kang bilog, pag ito nagtapat sa sarong lugar, ito ang inaapod ng landfall. Okay, so itong nangyari duman sa may Biga, sa may Baras, posibleng nakaigwan ng lal, posibleng naglaog man ito sa sa matakan kan bagyo itong mga lugar na ito kung kaya nakaigwan man yung lal. Iyan. So i-retract niya to. So first statement kasubago na bako landfall ito. Tama, bako landfall taday nang nagagi sa tahaw, nakalaog lang ning diit sa gilid kan matakan bagyo so Baras Budaviga. Tama po, posible po ito. Possible. Kaya arog ka ito tabi. Ano po? Now, mga pirang sa enormity kaining bagyong ini insofar as Catanduanes is concerned sa kadakulaan anong oras na makaka-experience sa sida dumanin medyo marayray na kamugtakan kan panahon tabi, Sir Ariel. Posible po mga atyan na banggi mga early evening. Pwedeng naman magalagpas naman sa eyewall. Pero yan may pa kita yung southwest na direction kang hangin, yung baga yung ikog kang kang bagyo, makaka-apekto pa mangyari dahil nga sa kadakulaan kay yung bagyo. Kaya maaatraso so pagluya niya, mahaloy-haloy. So pag-abot kan pagluya. Yung masungit na panahon, yung stormy weather, padagos pag mamamatayan. Dahil yung sentro niya harayo na. Dahil sa kadakulaan kan bagyong ini
po. Opo. Now we go to Albay. Ano ba? Nakarani ba kita sa Aiwol? Perang kilometro ba kita sa Aiwol o sa center of the I? Kung igo ka mong computation dyan? Halos approximately 150 kilometers yung nearest distance. Kasi bago man yun na approximately mga 10 o'clock. Around 10 o'clock. Ayun. So bago. So, yun po yan yung estimated na pinakaharaning nearest distance kang Legazpi duman sa may from the center of si Bagyong Uwan. Center mismo bakong Aiwol ano po? Ayun po. Now, taking in consideration ang present situation na kan Bagyo, Legazpi and Albay is concerned, mga pirang oras kita makaka-experience pa ning araw kaining maraot na klase ning panahon? So maganda sa red bands pa kita, approximately dyan pa man na mga bandang hapon o banggi, early evening, padagos man kita makakamati ng maraot na panahon. Dahil nga sa ito, pa rin nakulangan ini yung bagyo. Yun. Kung sadit-sadit sa nakutanay ni, mapaamay-amay sumedyo pagpurawas kan bagyo. Ano po? Ayun po. Sa katakadakula, hanggang dyan pang banggi ini. Oho, okay. So, iyan tabi, halos puro pareho. Ano ang kamugtakan ta sa Catanduanes? Yung ining igo ka mo ning record tabi, Sir Ariel, kumpira so pinaka-estimate mo lang po, bilang forecaster haloy na veterano, piranan pinakalangkaw na dumino na paros dili sa tuya sa Albay. So, estimate mo lang tabi. Base po sa record actually niyo yung observe, kasi bagong 9, around yung dustin estig sa Legazpi at around 10 a.m. Bagay ito yung pinakaharan nasa 76 kilometers per hour siya. Pero di lang pa yun sa Legazpi. So, possibly masalangkaw yung mas makusog diba sa mga mountainous area ng Albay. Pero yung na-recorded dito sa Legazpi Station, 21 meters per second yung highest gustiness. Kaso bago po yung na-record na 10 a.m. Iyan so pinakalangkaw na 10 a.m. 76 compared naman sa ibang mga oras, 76 kilometers per hour. Bako pa dahil nga nagsanggatos ano? Di po, pero hindi lang yan kaya sa Legazpi. Pero pwedeng masalangkaw diyan yung mga nasa coastal area, yung sa may Rapo-Rapo, pwedeng mas makusog po dyan, mas haranisin ka duman sa sa sentro ka na Kabagyo, then pati naman ito sa mga mountainous area. Opo. Igo nga ning nagapot, duman sa Uwas, ibang sitwasyon ba the 3rd district, grabe ang uran, paros, may pigobara na nga ni, ikumpara digdi sa 2nd district. What's the scientific explanation of itabi, Sir Ariel? Ayun po, yung dahil siya, uniformly distributed. Talaga ang mga paguran, ang kusog kanduros, as in may epekto ang topography kan sarong lugar. Pag mas na-enhance, pag mga mountainous areas, may mga buildings, mga valley area, minsan mas enhance yung mga pag-uuran. Man pag itong mga harani sa coastal, mas makusog man ang mamamatian ng mga windstorm. Opo. Balikan ta sa signal number 4, northeast portion kang Albay, anong mga lugar in particular, please? Hindi po ang mga lugar kang Rapo-Rapo, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Malinaw, Tiwi, asin po lang. Yun, Rapo-Rapo, Bakakay, Tabaco, Malinaw, Malilipot, Tiwi. Yan. Asin po lang, isinabay sa Pulanggi. Yun. So dati kasubagong naunang bitan mo po the rest is signal number 3 sa Albay po. Yung masana Sir Ariel Tabi and so pinakakuha na konklusyon sa good early evening medyo maraot-raot pang kamugtakan kan panon Albay and Catanduanes Tabi po. Iyo po. Salamat din maray Sir Ariel. Mabuhay ka mo diyan. Ingat Salamat mo. po. Opo, sige. Salamat po. Joshua. Alright, Sir Pio, so Sir Ariel Samudjo kana Pag-asa Legazpi. So yan tabi Sir Pio ang latest kay Super Typhoon Uwan. Evan si Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much Joshua sa dagdag na istorya. Kasabay niya to si Sir Ariel Samudjo kan Pag-asa Legazpi. Utron tatabi alas 10 kasubago ang sentro kan mata mismo kan Bagyo nasa kadagatan coastal waters kan Pandan Catanduanes. Ining Pandan Catanduanes north most
town iyan kan Katanduanes, sa payo kan Katanduanes. Yaon duman sa sentro kan matakan bagyong ining si Super Typhoon na Uwan. 14.3 north, 124.3 east tabi. And kung pag-urulayan ta ang Legazpi, ang satuyang distansya kasubagong alas 10 hali sa sentro kan matakan bagyo 130 kilometro an satuyang distansya as of 10 a.m. Signal number 5, norteng parte kan Camarines Sur and easteng parte kan norteng parte kan Camarines Norte, easteng parte kan Camarines Sur, and the whole Catanduanes. Signal number 5. Signal number 4, so natada kang Camarines Norte, natada kang Camarines Sur, northeastern portion kang Albay, Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco, Malilipot, Malinaw, Tiwi, including Pulangi Tabi. Signal number 4. Signal number 3, the rest of Albay, and whole Sorsogon, plus Ticao and Burias Island. And signal number 2, entire Masbate Tabi. O yan, ang sinopsis ang puwersa ngunya ni Super Typhoon Uwan 185 km por hora ang sostenido, minado 230 km por hora, direksyon weste-norte-weste, sarikas na 30 km por hora. That's the long and simplest short of it na explanation kan Super Typhoon Uwan. We are at the center of it tabi kan kuan ayan kunyan ang Super Typhoon Uwan. Apudan ko si Sir Cedric, baka makalaog kita po kay Sir Cedric na ining pag-asa, so data kan pag-asa kwanta sa iya ipa-explikar baadla mo makalusot kita sa call kan pag-asa. Sa pangarang kan tropa tabihan sa ikaduhang kabtang na kita kay ultimong halos 28 minutos kan sa tuyang turno digdi sa special coverage kang DCGBS 97.1 OKFM. Nahihirapan na tayong pumasok sa globe sa linya pati na so smart tabi po yan. Bueno, basahon tayo ng mga mensahe man. Igamanin mga mensaheng ipinaabot digi sa tuya. Si Antibulay, si Chin Antibula, si Chin Antibuli, magpangudto na papaping para makusog makususnir sa maghapon na coverage. Sige, tabi, yan. Si Madam Shi na Garalde. Pag-iriba tama digdi sa DCGB. Shi, what's happening? Wala ang tubig. Yeah, it's expected. Yun nga ni Bagyo Tabi, po? Okay. Sige, tabi. Maapod kami sa ki Manager Rico Salazar kan Water District. Welcome. Sige, tabi. Yung tubig concern. Diyan po sa Satuya sa digdi sa siyudad nin Legazpi. Po? Someone is calling sa linya 733. Hello? Yes, hello? Hello, mayad na to po. Mayad na to tabi. Sisay po ini? Oo, maapot. Ay, si Hermina po, Nimbira Catanduanes, maapot po, sir. Po? Ano na po ang ni Bagyo, ang balita? Yeah, opo. Ang Catanduanes, entire Catanduanes is nasa signal number 5 and ang sentro kan matakan Bagyo, yaon diyan sa kadagatan kan Pandan Catanduanes tabi. And ang panahon nido diyan tabi, ang panahon nido diyan hanggang dyan pang early evening tabi, maraot pa ang panahon ta super typhoon nga ni ini tabi. Itong sentro kan Bagyo tabi, yaon sa kadagatan kan Pandan Catanduanes. Pero nasa laog kita kan lawas kan Bagyo tabi over. Ayun po, sir. Po. Ay, halawigon pa po, halawigon pa, haloy pa ta dakula kaya ining bagyong initabi. Mga oras daw po, mga alas 6, alas 7, ganon. Pwedeng mga alas 6:59 o pwedeng mga alas 7:01 o pwedeng at least nag-ulok. At least sige, pag alas 6:59 o alas 7:01. Basta early evening tabi, early evening. Ayo.
Salamat tabi, sir. Oh, kumusta Okay, na? Kumusta na ang salamat. birak? Kumusta na ang birak? Kumusta na diyan ang panahon, tabi? Ay, makusugong pa tabi, sir. May paano na nga na bubong ni nga rong, tiglayog. Nako, ingat-ingat tabi ha. Ingat-ingat tabi ha. Sige. Sir, ito, salamat. Salamat sa tiwala sa DCGB, tabi. Sige, yan, mga listener niya to po dyan sa Vira, Catanduanes. Kumpadring Eddie, kumusta ang Virac mo niyan? Kumusta ang panahon diyan? So far, makusog pa man ang hangin. Pero bako na ini as intense o mga 10:30 a.m. Ay, salamat. Medyo igwa na ning substantial na diferensya. Ano po? Iyo pa di, pati ang visibility niya medyo improving na. Ay, salamat. Ano, tabi. And kakahurong ko pa lang sa Pag-asa, mga hanggang dyan pang early evening, medyo maraot-raot pang panahon, pero padit-dit magsusubside na iyan dyan. Kaya lang, medyo mahaloy-haloy ta sa kadakulaan kan bagyong initabi. Iyo pa di, ang bigano nilang talaga ang biyaha dito yung parting norte. Yes, oo. Medyo kami sa south, medyo bako masyado siguro ang tama sa mo. Opo, itong pinadara mong mga account, di ko makukol. Tad ba ko akong konektado duman? Message lang eh. Mas maurang ko tanong kung may boses. Di makakakonect talaga. Iyo nga ni pa di, naghagad ko ta ako ng number. Kaya lang, so mga friend ko na nag-try mag-contact duman sa mga account ko, dahil naman ako contact sinda. Okay, oho, sige. Sige, ta si kumpadreng Abel duman sa Biga, active 13 hours ago yung account niya. Baka bar down naman sa baterya, ano? Iyo pa di. Anyway, pag nakakuha kita ng number, ipapasa ko na lang sa imo tabi pa rin. Iyo, ang sabi kan Pag-asa, yung sentro kan Matakan Bagyo mismo, sa kadagatan kan Pandan, Catanduanes. Iyo, pero ang hiling ko inagihan so gilid eh. Ang taramon, Gilid ang... pig-qualify na iyan, so Baras Buda Viga, pig-qualify na kan Pag-asa Legazpi na nakalaog ning diit sa mata kan Bagyo, pero dai nakalaog sa sentro. Nakalaog lang ning diit. Iyo tabi pa rin. Iyo, manaduda ko eh. Nakula so mata. Yes, oo. Kaya nakalaog sa Baras Buda Viga, nakalaog ning diit sa Matakan Bagyo. Ito sa paglaldo man sa inda ni almost 1 hour, ano? Iyo tabi pa rin yun. Oh, pero bako itong sa pinakasentro daan ay nakalaog sa sentro kan Matakan Bagyo, so Baras and Biga. O sige pa we'll keep in touch tabi. Ingat ka mo dyan ha. Iyo tabi pa rin. Salamat sana. Thank you so much. Si kumpadring Eddie Rodolfo kan ining Virac, Catanduanes. Yung tubig, ano doon nangyari? Mahapot kita kay kunyan kay ining Rico Salazar, manager Rico Salazar, what back sana da ining nabar daw na kunyan na ining na pasilidad kan Legazpi City Water District yan. Si Sir Rico Salazar, sana makakonektar pa kita kung okay ang mga linya di teleponos. Walang tatalo talaga sa BHF sana itong okay, wala na. Dito na tayo kay Sir Rick Mendoza, kan apse mo aramunta daw ang very latest kung ano ang kamugtakan na mga nag-aabot na informasyon yan sa saindang opisina sa Albay Public Safety and Emergency Management Office yan. Nakakonektar kita kay Sir Rick Mendoza. Baka naka-meeting siguro busy yung ating call kay Sir Rick na Mendoza. Baka may meeting yan one more tabi baka makunya to, baka kung naputo lang o talagang busy yan. Pag pinabusy di nasa meeting yan tabi ayun, sige, may meeting yan tabi.
si Manong Rick na Mendoza. So yun na po tabian ha ang mga mayor na informasyon na nagburutwa digdi sa satuya na turno niya na pagkaaga. Yung prime water man. Nako. Ini Sir Rodel na ninyo Franco, mismong si Mayor Vic Perete tabi kasubanggi nagpost na may plano na cancelaron ang business permit kan prime water kundi dispes na gayud yan tabi after the typhoon na po pahayag na si Mayor Vic Perete duman sa iyang official Facebook account na pinagbareta nga ni Joshua Kasu Banggi nako may fresh picture kita Jerome biga ini sus Mariosep Baldok kan pandan ba to? Baldok. Barangay Baldok. Darapa mga harong. Ipas ako da ini. Fresh pictures ini kan danyos kan bagyo duman sa pandan. Yang ani oy kamo diyan sa Baldok. Ang video na ipinaluwas sa tuya, nagruluwas sa harong. Please. Kung may nag-antabay diyan sa Baldok, sa Pandan, Catanduanes, please. Baka nasa kuwampakamukan bagyo, nasa mata. Nagruluwas, so nag-i-inspection na, may mga dapa ng harong. Baka nasa mata patabi ka mo. Yan, sa Baldok, tabi? Si Joshua, makahugot ka dyan. May sitwasyon na ipinaabot, video, may nakalusot na video from Baldok, Pandan, Catanduanes. Kalmado. And nagruluwas sa mga tao. And then, pahiling na sa mga distroso. Daw naon ang bitan kan Pag-asa, alas 10 kasubago, sa sentro kan matakan bagyo, nasa coastal waters pa kan Pandan. Baka yaong paduman, baka kung Joshua, pakikuan tabi, maabisuan ta dyan sa Pandan, Catanduanes, nagruluwas sa mga tao. Barangay Baldok kan Pandan. Tabi, Joshua, pakihapot kung yaon pasagkod sa ngunyan, so kabilugan kan matakan bagyo sa may northeng portion kan Pandan. Ining Baldok, northeng portion ini kan Pandan nakahampang sa may kadagatan. O baka yaon pa sa nagruluwas yung mga tao. And kung gurano kadakula, itong mata mismo kan bagyo. Nagruluwas. Pasa ko sa imo, Jerome, fresh pictures ini, tabi, Baldok, Pandan, Catanduanes, darapa, mga harong. Yan. And baka yaon sinda sa kwan sa matapakan bagyo Jerome, baka ma-receive mo fresh pictures ini from Baldok, Pandan, Catanduanes. Yan. And Joshua, baka magkuwang ka, makakuha kita dyan di siya ng minuto, tabi. Baka kung yaon pa sumata, kung sakop pa kan mata, ining Baldok, yan, nasa mata pasinda. Sus Mariosep naman, yan. Yan, initial, daing paros, ata kalmado, barang, kamu dyan sa Baldok tabi, sige, tabi, Diyos, kopya. Kamu dyan sa Baldok, baka may nakadangog dyan, baka yaong kamu pa sa mata, kan bagyo. O tanagkuan si Joshua, pig open lang sa computer. Nako, tabi. Delikado ang aribada kaan. Tapos pa-compute kung ano kadakula yan na matakan bagyo mananggad tabi Joshua. Ano po? Pa-compute. O yan ang nahiling tabi dito sa DCGB News Online, fresh pictures from Baldok. Northeng pukan iyan, north tip na barangay kan Pandan, Catanduanes na nakahampang sa dagat. Coastal waters na hampangan ninda, coastal barangay na Baldok, na sabi kan Pag-asa,
nasa coastal waters kan Pandan Catanduanes ang eye of the storm kasubagong alas 10. Dayta lang sabot kung sagkod sangon yan, yaon pasinda sa laog kan matakan bagyo. Aramon tang kadakulaan kan bagyong iyan tabi ano po. Yan, sige tabi. Makunan ta, maabison ta diyan sa Baldok sa Pandan Catanduanes. Si Joshua nasa linya na, i-connectar tang linya, okay na ba yung linya? Joshua? Yes, Sir Pio, tama ka dyan. Sa Pandan area, Sir Pio, ng Catanduanes, medyo nakakadukot-dukot, Sir Pio, duman sa mata. Nako. Kaya medyo kalmado siguro ang sitwasyon. Pero dahil pa siya considered as landfall. Tama tabi, Sir. So, kalayo ito, Sir Pio, sige. Sir Melvin Almohela. Opo. Opo, good morning po, Sir Pio. Sir Melvin, maray na aga. First of all, Catanduanes ka man po bago tabi, Sir Melvin. Ano po? Opo, yes, Sir Pio. So igwa kaning ideya kaining Barangay Baldok north tip kan Pandan tabi ni. Opo, halos na sa north tip kasi yung ano po, yung eye wall dumikit po dumon sa may bahagi po ng northeast portion ng Catanduanes po. Kanina pong mga alas 8 po. Alas 8. Now, igwa kami ning fresh video coming from Baldok. Kalmadong-kalmado. So, baka yaon pasinda sa laog kan mata. Nagruloso mga tao. Nagpuro parasyar na. Daing paros. Duman sa Barangay Baldok. Nakampang sinda sa kadagatan tabi. Now, yung coastal waters, baga yaon duman yung eye of the storm. Ano tabi, Sir Melvin? What's the possibility na nasa laog pasinda kan matakan bagyo tabi? Sa ngayon po, sir, wala na po sila sa mata ng bagyo. Kumbaga nasa eye wall na uli po sila. Kumbaga hindi na rin po kalmada sa ganito pong oras po, sir. Ayun. So is posible ining video ipinadara minutes ago ini kan medyo luminaog sinda sa mata. Ano po? Opo, sir, kasi doon lang po sa may mata nagkakalmada. Pero pag nasa eye wall po, hindi po yan nagiging kalmada. Uy, kalmada Barangay Baldok, napahiling na nga ni so mga distroso. Now, gurano kadakula, Sir Melvin, ining matakan bagyo, so kabilugan niya, gurano kadakula? Sandali lang po, Sir Pia, estimate lang ta. Estimate lang po, estimate na kawawa naman ni Sir Melvin, na paraas na sa kakatrabaho, ano po, yan. Kung gurano kadakula ining mata, di, sa Barangay Baldok, medyo lapwas na, luwas na yung Baldok. Opo, halos nasa 110 kilometer po. Iyan, so kadakulaan ang diametro. Opo, sir. Yung kabilugan kan mata, ano? Opo, sir. Nasa 110 kilometer. Estimated po. Estimated. Naku, dakula. Iyo masana tabi, Sir Melvin. Iyo masana. Thank you so much tabi, Sir Melvin. Salamat po, Sir Pio. Thank you so much. Joshua. Sir. Alright, so dahil pa talaga dapat magkalma. Sabi, Sir Pio. Kaya nakatutok pa rin ang mga personahe kan na pag-asa. Si Sir Melvin yan para aso na. Pero talagang laban pa sa forecasting tabi Sir Pio. So far, iyan ang sitwasyon kan na panahon dahil pa pwedeng magpakampante na publiko na talagang may patakot pa inin si Uwan. Yan tabi Sir Pio, live digdi sa Pag-asa Forecasting Center, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua and Sir Melvin Albohuela. Haday kita nakalusot duman kay Sir Rico Salazar, General Manager po kan Legazpi City Water District. Baka sa koneksyon na tabi. Now, ma-rundown na lang po kita kan mga pangyayari digdi po sa tuyang turno, pamperata na ining salang sa special coverage. Nasa tahaw patabi kita kaining kakusugan kan super typhoon and kasubago mga alas 10 ang sentro kan matakan bagyong si super typhoon na si Uwan pikakarkulong nasa kadagatan po coastal waters kan Pandan Catanduanes. Coordinates 14.3 north, 124.4 east and ang kusog kaini como super typhoon 185 kilometers per hour na sustenido, doon na 230 km por hora sa hiro na weste-norte-weste sa rikas na 30 km por hora. Sa siring na sitwasyon, ang Catanduanes po, makaka-experience nin maraot na panahon, araw ka na puwersa nin mga paros, as in heavy rainfall, mga saro hanggang 3 oras maximum.
na ma-experience nila duman na maraot na panahon tabi. Ano po? Now, kung ang Legazpi naman ang pag-urulayan tabi, kasubagong alas 10 man, ang distansya taman tabi hali sa sentro kan matakan bagyong super typhoon na si Uwan, 130 kilometro an sa tuya manarayo hali sa sentro kan super typhoon na Uwan. Sinyal numero 5 ang norteng parte kan Camarines Norte as in easteng parte kan Camarines Sur as in ang bilog na Catanduanes. Sinyal numero 4 Camarines Norte, Camarines Sur, norte easting parte kan Albay, Rapu-Rapu, basta first district. Signal number 4 kan Albay including sa third district Pulangi. And signal number 3 the rest of Albay, the whole of Sorsogon, Ticao and Burias. Signal number 2 tabi, Masbate. Now, dahilan sa kadakulaan kaining bagyo tabi, dahilan sa kadakulaan kan bagyo, medyo mauro atraso ang pagpurawas, ang pagkalmada kan bagyo. Ano? Tamas kinangani umitaas na, sabi ni Sir Melvin, ni Sir Almuhuela kan Pag-asa, Legazpi. Maski umitaas na ngay su sentro, pero sa kadakulaan kan bagyo, mahahaloy-haloy, madidelay. So decrease kan raot kan kamugtakan kan panahon. Kaya pwede na mga early evening taod-taod makaka-experience na nakitanin pag rahay-rahay na kan kamugtakan kan panahon. Ano po? Yan. So yan ang simplest explanation po kaiyan. Kaya ingat-ingat tabi, super typhoon na ini. Sumalakanyang nagpaluwas po nin orden na memorandum circular 106 daing trabaho, daing eskwela sa aga. Sa mga inagihanan kan bagyo, Dakulaon, Region 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Daing trabaho, daing opisina, daing eskwela. Ang kadakulaan kan matakan bagyo is 110 kilometro. Mahiwason. Sa Pulangi, basado sa impormasyon na ipigpaabot ni Chief Jimmy Nasalita, ang source si Mayor Giselle Salceda, sentro mismo kang Pulangi, pigbabaha na. So initial na report, several hours ago, sarong roller na kalangkaw, and kung sige pang uran, posibleng lapwas na yun sa sarong roller ang level kan tubig, sentro mismo kang Pulangi. Iguananin mga nagkabararikig daan na linya nin ining Riles sa barangay Maurarogay dito kang Ginubatan, bararikig na tasupundas o su base nagka-iriskaur na kan uran. Ang impormasyon man yan, pinaabot ni Mayor Gemma Ongho kan Ginubatan kay Chief Jimmy Nasalita. Digdida sa Purok 7, Barangay EMS Barrio East, may nakaulang po na natubang poonin mangga. Dahil po kami makakaluwas kan gate na nakakaulang. In kaso pong kaipuhan mi likas, dahil kami makakahali tanaulang puno kan kapitbahay mi na natumba. Nako. Ege, paano yan? Si Jimmy una, Chief Jimmy, hali dyan sa third. Chief Jimmy Pade, what's happening? Yes, Pade. Dahil na kukontak-an opisina na ni Mayor Giselle Salceda kan Pulangi. Pero may latest mo niyan digdi, base digdi sa post na nag-mobilize itong heavy equipment kan DPWH na pre-position kaswa hapon pa kan DPWH sa Pulangi. Ngunyan, anya ondig basahon ko sa kwan ni Mayor caption sa post, ongoing po kan monitoring mikan sa tong pagpa-rescue sa mga stranded na mga Pulanginyo
hangad ko po kaligtasan ikan ka nga minan sa mga oras na kadi. Anahiling ko pade, Oho. nag-move na, hali na sa munisipyo, ining bakho, nanlunad mga membros kan Bureau of Fire Protection Rescue Group kini, tabi pade, may mga darang PC, gustong sabihin talagang igwanin action duman. May i-rescue. May posibilidad na arogkaan, base digdi sa kwan, base digdi sa caption kan post ni Mayor Giselle Salceda, may ongoing na pagpa-rescue. Stranded Pulanginyo. Sain ang eksaktong lugar da tabi? Wala eksaktong location tabi pa de. Oho. Yung nga ang problema ta, dahil pa kita pwede magpasiring duman. Tapos nahiling niya to, nasampangan inikan munisipyo, haros heavy equipment baga bako, dakulaan roida, haros ka ba nga kan roida, Nako. lalakaw kan level kan tubig. Ay ang rueda kan bako dakula na nahalangkaw kabanga na kayan an inabot kan level kan ba sa sentro kan Pulangi munisipyo. Sentro sampangan kan munisipyo. Nako. Pagkatapos may mga daradarang PC ining mga BSP. Pagkatapos itong pag may aksidente baga na pud ka. Spine board. Yan, spine board sabi pa de. Oho. Oo. Dahil ko i-consign ni anyway sa mga mapag-aagi kan mga oras gigibuan niya to nin pagi na araman niya to consign eksaktong location and pigga kasiributan sa kaning rescue group kan Pulangi. Duwang truck ini pa rin may saro gari fire truck ang nagsusunod duman sa heavy equipment kan DPWH. Yan ang tabi pa de subject for verification and follow-up ini kan DCGB News. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy Tabe developing story igwanin deployment nin pag-rescue sa Pulangi agamit ang bako asin mga personalis kan Bureau of Fire Protection i-deploy sa undisclosed location pa na mga na-stranded gayod na personas sa undisclosed pang lugar susug duman sa post ni Alcalde Giselle Salceda kan Pulangi. Sa pangarang kambilog na tropa, taod-taod babulta naman kita alas 4 sundo alas 6 din pagkabanggian masunod digdi sa satuyang coverage ano na ba to? Si BP Henry ang masunod ba sandi si BP Henry ang masunod po. Salamat kan sa inyong pagkantabay sa pangarang ka 97.1 OKFM desin DCGBM. Thank you po and padagos na magaji asin daingo na maghiriruan. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Ascendium Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na